La supuesta honestidad de Morena se cae. La fiscal general de la República, Ernestina Godoy, no está sola. Su hermana, Alma Godoy, maneja la caja fuerte, administradora de las finanzas de CONAFOR. Millones en juego. Su hermano, Mario Godoy, delegado del INPI, denunciado por usurpar identidad indígena, nepotismo con escándalo. Y las hijas, Mariana Godoy, en Patrimonio Cultural de la CDMX, Claudia Godoy, encargada de la megaobra del río Lerma. La nueva mafia del poder tiene apellidos Godoy. Mientras tú luchas, ellos se reparten el gobierno. Morena es la dinastía del enriquecimiento. Abre los ojos.